my channel. Halo guys, hari ini kita akan meliput suasana di atas awan dalam sebuah perjalanan naik pesawat. Tapi ingat, untuk kawan-kawan yang baru hadir di channel yang keren ini, ya ini adalah suasana di atas awan guys. Suasana di atas awan ketika kita berada di dalam pesawat, kita hanya selalu melihat awan di atas kita ketika kita ada di bumi. Tapi sekarang kita melihat keadaan awan dari atas. Nah, kita tepat di atas awan guys. Nah, suasananya benar-benar kita berada di atas awan. Ini suasananya, jadi yang terlihat hanya awan awan yang ada di bawah pesawat ini ya. Tidak, kalau kita biasanya kita melihat awan menengadah, kali ini kita melihat awan menunduk. Ini sayap pesawat Lion penerbangan Solo Jakarta dengan nomor penerbangan JT535, Airbus JT535. Ini suasana guys, kalau anda lihat di bawah ini awan. Sayangnya ini suasananya sedikit mendung, jadi view-nya kurang terang. Jadi setidaknya untuk kawan-kawan yang belum pernah melihat kondisi di atas awan, video ini kita persembahkan untuk kawan-kawan yang belum pernah melihat awan di atas awan. Nah, biasa yang kita lihat awan dari bawah. Semoga video ini menghibur. Nah, memang video ini sengaja kita buat saat penerbangan Solo Jakarta pesawat Lion JT5 Airbus 335. Suasananya guys, saksikan hingga selesai biar setiap detiknya tahu melihat kondisi awan. Karena kalau meskipun kelihatan berhenti, jadi pergerakan pesawat sangat kencang, cuman karena suasananya di alam lepas, di angkasa lepas, inilah situasinya, jadi seperti berhenti. Tapi sebenarnya ini pergerakan yang luar biasa, dan itulah yang kita lihat. Ini dia perjalanan dari Bandara Adi Sumarmo Surakarta, Boyolali Surakarta ke Bandara Soekarno-Hatta Cengkareng. Ini suasana malamnya guys, suasana suasana di atas awan, suasana di atas awan. Sekarang kita berada di wings Lion ya. Setidaknya inilah kita sudah bisa lihat situasi yang ada di angkasa di atas awan. Oke, dan terima kasih telah hadir sekali lagi menyaksikan video ini. Mudah-mudahan video ini bermanfaat dan menjadi gambaran ketika kita sedang berada di dalam pesawat yang di atas awan. Video ini dibuat sekitar pukul 16.50 sampai dengan 16.55 sampai dengan 17.40.
untuk di like, subscribe, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.